Hola a todos, esta es Joana y voy a hablar sobre el inglés en español. El inglés, el idioma que usualmente uso en estos rants, es un idioma eficiente, dinámico y con ortografía más complicada que la clave de internet de tu abuela. Pero al igual que el español, el inglés tiene demasiados acentos distintos y pensé que este era el tema perfecto para mi primer rant en español. ¿Verdad, Chris? I heard rant and español. That's all you need to know. Shit. Como mi director Chris ni se ha bajado Duolingo para aprender español, tuve que invitar a un nuevo director. Señoras y señores, mi amigo, youtuber, escritor, maracucho, Alejandro Hernández. Nuevo director. Nuevo Chris, el Chris latino. ¿Cómo estás? Bien, ¿y tú? ¿Estás emocionado? Me imagino. Con esa indiferencia eres el perfecto reemplazo para Chris. Chris, quítate. Get out. Talk to me about this. Get out. I could have booked a gig today. Que te vayas, mijo, que te vayas. Que te vayas pa'l coño. ¡Vete pa'l coño! I don't know your insults. Ahora sí podemos comenzar el video. Tipos de acentos en inglés. Let's begin with the American accent. Generalmente el acento americano requiere que uses el diafragma, la boca, los ojos, las cejas, la cara, porque es una vaina que requiere como que todo esto. Es como si hablar fuera masticar un pistacho con cáscara. Hey friend, I'm gonna need a rain check for the tailgate on Thursday, but I hope you can make it to the potluck on Sunday. Oh, there's a sales at Sears, 75% off shoes. Uf, es como pilates para la boca. Pero hay varios acentos dentro de los Estados Unidos porque también existe, por ejemplo, el sureño, ese acento popularizado por Matthew McConaughey, Dolly Parton, ese pollo enorme de las comiquitas. ¿Cómo es que se llama ese tipo? No sé, pero era horrible. Era horrible. Te lo juro que me da pesadillas. Perturbador. En el sur de los Estados Unidos la gente como que toma su tiempo y cambia cada vocal que pueda por una A, y es por eso que suena como si estuvieran asustados en cámara lenta. It's just right in there, and I got it. I got that eyelash right there. I'm gonna tell you that. Is that your southern draw? Yeah, it is. You got a problem with it? I mean, it's not great. I'm gonna tell you something. I need you to shut the up. El acento millennial, así californiano de los Estados Unidos, que básicamente es como hablan las Kardashian. Este acento utiliza los likes como tu tía Gloria en Facebook y tiene un cantadito que termina sonando como el demonio de The Grudge o como Britney Spears. Oh my god, literally, like, I wanted to go, but, like, I didn't end up going because I didn't want to. It's Britney, bitch. El acento estereotípico neoyorquino suena bastante como otras ciudades en el este, por ejemplo como el de Boston, pero uno no le puede decir esa vaina a un neoyorquino porque te matan, entonces no lo digas. Es la misma verga. Es lo mismo. Yo sé, pero te matan. Sí, que me maten, es lo mismo. ¡Que te maten! This escalated quickly. Este acento usa las R's como los caribeños usan las S's, o sea que no existen. Y después meten ahí una A para dar la ilusión de un consonante que no está ahí. Where you gonna park? You wanna park right here? You wanna park right here next to my car? Are you crazy, I'm gonna throw you in the river. That's what I'm gonna fucking do. That's what I'm gonna fucking do. Ok, pero bájale 2 al Well, what are you talking about, God damn! Yankees! Ahora que lo pienso, otra vaina que tienen en común con los caribeños es que agarran como 7 palabras y la ponen en una. Y eso es todo. Bueno, pero ya va, vale. Vamos a comer. You wanna eat? ¿Está loco, chico? Forget about it. Lo interesante de este acento es que la gente dice que la falta de la R viene de la influencia inglesa. Because we are similarly opposed to the letter R. To the letter R. ¿Se entiende? No. R. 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 Todavía no. R. No. Mientras que los gringos dirían, hello, my name is Christopher, los británicos dirían, hello, my name is Christopher, and that bloody American is so bloody loud, bloody hell, give me a bloody tea. Siento que casi ni abren la boca. Hello, how are you doing? Are you doing alright? Por eso yo siempre he dicho que los ingleses son los mejores ventrílocos. No es ventrículo. Ventrílocuo. Ventrículo. How do you say ventriloquist in Spanish? A diferencia de los ingleses, los irlandeses sí les gusta la R. Es más, yo siempre he dicho que los irlandeses suenan como piratas que están de buen humor.
What are you doing here? Welcome to my ship, garden. Joanna. Joanna, no. My Irish is hardly ever Joanna. perfect. Or the wind beneath my... Es tan burda de malo, ¿verdad? Retírate, porfa. Pero lo más interesante de los irlandeses es la manera que leen las palabras escritas. Taig, Roisin, Cuiva. Una palabra que parece como si alguien se hubiese dormido en un teclado. Pero aún más complicado de entender que los irlandeses son los escoceses. Desafortunadamente me tocó un jefe escocés por 2 años. Is pure drestere man, am I right? What? I'm sorry, what did you say? Is pure drestere man, am I right? Sorry, can you repeat? Can you just repeat that really quick? Como los escoceses son tan difíciles de entender, ¿será que son los chilenos anglosajones? El australiano es como una mezcla del acento británico con el acento americano. Los americanos piensan que suena como británicos, los británicos piensan que suena como americanos, y yo creo que suenan como si estuvieran perpetuamente haciendo preguntas. Hello mate, welcome to Sydney. 1 + 1 is 2. Don't go in the water, there's sharks in there. Oh, you thought it was a question? You were in the water. Sorry about your leg, you lost it. Joanna, dime algo. ¿Por qué pierdes el tiempo aprendiendo estos acentos? Ok, creo que perder el tiempo es un comentario un poco drástico, pero honestamente a mí me gusta imitar a la gente que quiero. Siento que como que es un atajo hacia su cultura, ¿sabes? Ay, qué linda. Sí. Ajá, ¿y el acento maracucho para cuándo? Me lo voy a aprender. Me lo voy a aprender. Pero dígame, ¿qué acentos quieren que yo me aprenda? Puede ser en español or in English. And I'm English. happy- That means God damn I'm it. back. That means I get to be here. Hi. I'm back? Yes, you're back. All right, cool. Alejandro, pack it. You talk way too quiet.